Hi guys, hear wetin I wan reason you. If na the first time wey you dey see our channel, we dey talk about catfish farming, everything wey dey for catfish farming in Nigeria. We dey tell you everything based on our own experience. So the best thing wey you go do na to just subscribe to our channel, then click the notification button so that if we post video, you sef go see am first hand. If you wan start fish farming or you don already dey do fish farming, you go learn something from our channel. So today I wan talk about this particular pond wey dey for my farm. You understand? You know say you no fit train fish without water change. But this particular pond wey we get for like 6, 7 weeks, we don dey train fish inside without changing water. You go dey surprised say how possible is this? So if you dey into catfish farming or you dey plan go into catfish farming, you go don see few persons wey dey talk about this method of training fish. You understand? But most of them no dey try share the update well. So the reason wey dem no go tell you be say dem go wan make you pay one kind big money. And funny enough, dem go do am in a way wey be say you go feel say to do this thing, you go gats go class. Dem go make the thing look bogus for your eye. Some dey call am mixed method, while the actual thing na probiotics method of farming fish. Na effective method, I no fit lie for you, and no be chemical. That is just the thing. No be chemical dem dey use. Na product dem dey use condition the pond before you put the fish. It has process, but no be wetin you no go fit do. E just be like who dey learn A to Z. E dey very simple. So telling someone to pay you money for you to show him this process is not bad, but reduce the amount wey you go dey charge for this kind thing. No be you go come dey tell your fellow farmer to give you as much as 200,000, 100,000 before you go teach am how to learn something in catfish farming. No be like say na everything about catfish farming im come meet you make you teach am o. Just a particular thing make you for teach am, na you dey tell am to pay such amount of money. So the update dey our hand. Me, I go tell you for free. I go tell you for free. You go go practice am for your farm if you are interested. Na why I bring am today. I've been doing it for like 6, 7 weeks and it is working fine. All you need to do is just follow the process. If you dey interested, that is, if you wan make I tell you as dem dey do am, just subscribe to our channel. If you subscribe, you comment that you need it, I will send you the link. I no wan talk so much about it because no be my product, you understand? It's not my product. I will send you the link and you go watch the videos. For the videos, they don already explain everything, how it works, how you are going to apply it in your farm. And e no hard like that. So when you watch the video, you will learn from what the people selling the product are talking about, probiotics method of catfish farming. No be wetin dem dey hide. Catfish farming dey very, very broad. If you dey hide update wey be say your fellow farmer need to survive in the business, only you one no go fit train the fish na. Na why we dey here. Once you dey for us for this our page, we dey talk about things, the reality of catfish farming for Nigeria. Thank you.